Newsbreak. Sa headlines kan mga parata, LGU Naga may pondong makukuha hali sa Local Government Support Fund, Classroom Acceleration Program as in rice allocation for indigent families. Supply kang kamatis sa Naga City People's Mall sobra-sobra, presyo kaini, barato na. Duwang persona naluna din motorsiklo na dakupanin badil sa inilatag na Oplansita kan Nabwa Municipal Police Station. Mga aktibidad sa ika-79th Foundation Anniversary kang Naga College Foundation nagpapadagos. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Cristin Reyes. Pinagsaro-saro ni Naga City Mayor Leni Robredo si resulta kan sa iyang mga naging kalakawan sa Palasyo Malacañang kasudma. Kabalo na digdi ang Local Government Support Fund as in rice allocation for indigent family na ida-download subot sa syudad. Uya sa kuyang report. Dati, kanya-kanya ang paghanap ng pondo kan mga lokal na gobyerno para marealisar ang silang mga proyekto. Ang mga LGU na may kabisto sa mga ahensya mas madaling makahanap ng pondo kumpara sa kulang ang koneksyon. Alagad, sa Local Government Support Fund kan Malacañang, gabos-subot na lokal na gobyerno ang pwedeng maka-access sa 59 billion pesos na pondo depende sa pagkakagastusan na programa o proyekto. Dahil man sinabi ni Mayor Robredo, kumpira ang itatao kahirasan kan syudad hali sa Local Government Support Fund. Invitation to two events sa Malacañang. Yung first event, yun yung parang orientation ng LGSF. Ito yung Local Government Support Fund. Na in the past, nandyan na din siya. Pero meron kasing mga accusations na hindi fair yung pagbigay. Ngayon, parang ang kasama namin, morning yon, ang kasama namin lahat ng governors, lahat ng city mayors, saka yung mga representatives ng League of Municipalities. So yung ano doon, yung explanation doon na nilakihan yung Local Government Support Fund. Nakalimutan ko yung exact amount pero parang if I am not mistaken mga 59 billion. Ano yun? Parang half lang yan dati. Tapos ang daming hindi nakaka-access. Parang kung may kakilala ka na pwede maglakad, nakaka-access. Pero ngayon sinasabi niya na lahat na pwede mag-access, binigay niya na yung facility kung paano ka mag-access, like halimbawa pag infrastructure o pag equipment, meron kang portal na papasukin, dun mo i-apply yung fund. Kabali man ang lokal na gobyerno Naga sa makakaresibin ng rice allocation for indigent family. Susog kay Mayor Leni Robredo, 32 million pesos na rice allocation ang mariresibikan syudad. Dakulang kabawasan na ini sa pondong pinagtatagama kan lokal na gobyerno sa mga nag-i-existe na programa, Arukan Queen, Solo Parents, Sanggawadan, asin iba pa. Binigyan kami ng parang information na magda-download sa lahat ng mga LGUs ng rice allocation for indigent families. Yung programa actually, programa na din natin, yung iba doon, programa na natin sa city. Example, meron tayong Sanggawadan, meron tayong Queen, binibigyan natin yun ng rice during the year. In fact, yung Sanggawadan, I think 90 kilos a year ang binibigay natin. Ito, parang ang allocation niya, 60 kilos a year. So, ang kabutihan nito, kasi nasa budget na natin siya, pero kung magda-download yung national government, yung budget ng local, magagamit natin for other things. So, ang sinabi lang na hindi kasama doon yung 4-piece kasi may 4-piece, may separate allocation daw. Pero ang kasama dito yon yung mga assistance to mga parents na wala sa 4-piece, yung mga senior citizens, yung iba pang mga indigent group. So, 32 million for Naga City. May malinaw man subot na basihan sa pag-download sa rice allocation sa mga lokal na gobyerno, kabalo na digdi ang populasyon. Ang kabutihan lang, very transparent yung kung bakit 32 million. So, halimbawa, based siya sa population, tapos ang budget niya para sa bigas, 50 pesos per kilo. Tapos, ang allocation niya for every family, parang 60 kilos a year. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Alcanza Reyes, Newsbreak. Mientras tanto,
Pinaglinaw man kan alkalde ang naresibing special allotment release order na 500 million pesos para sa repair kan Jesse Robredo Coliseum. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa siyudad kang Naga para sa launching kang proyektong kontrabaha kang gobyerno nasyonal, personal kay ning pinagduhol kinaga City Mayor Len Robredo ang special allotment release order na 500 million pesos para subod sa pagpapakarhay kang Jesse M. Robredo Coliseum. Alagad ang pinaghagad subot na pondo kang siyudad iyo ang 450 million pesos para sa pagpapakarhay kang Coliseum, asin 50 million pesos man na pambakalin mga bihikulo kang City Engineers Office. Daay pasigurado kung ang 500 million para sana sa Coliseum o nasunod si pinaghahagad kang syudad. Si application ta talaga 450 plus 50 na equipment. Itong equipment ta para sa City Engineers Office. Kasi kadakol na ang City Engineers Office makahirako niyan ta ang service nila tricycle. Ang gusto ta ko ta magbakal ni mga equipment pero di pa kaya nagluluwa si detalye kang saro. Itong pigtao sa kuya naka-lump lang siya na 500. So hahalaton ta si itemize ta, di aram kung 500 buong Coliseum o nasunod ba itong application ta na 450 saka 50. Habo man madalion kang alkalde kang Naga ang pagpapahirahay kaini. Gusto mo nang masiguro na may malilipatan si mga nag-uukupar sa JMR Coliseum. Kung mapuon sa bulan ni Agosto ang pagpapakarhay, nakalaog na ini sa bulan na may mga bagyong nag-aagi sa riyon. Papaadalan man subot ni Mayor Robredo na kung pwede, porsyon-porsyon sana ang pagirahay para in kaso may bagyo, pwede pa magamit ka mga maibakwar. Pero habutang madalion ang Coliseum, tamayo pang lipatan si mga nagsistay duman. Ang gusto ta sana matapos na ini yung dormitory. Kasi ang ibang floors dyan sa dormitory, gigibuntang offices. So itong mawawaran ng opisina duman, ililipatan na muna dyan. Number 2, gusto tang paadalan kasi pag August this year hanggang December, halos typhoon season, di ba? Ang habutang mangyari na magbaha na grabe tapos dai ready. So ang gusto ta sanang mahiling igobang paraan na garo portion ang pag-ayos. Na halimbawa habang inaayos siya na magbagyong grabe, pwede pa din bang malipatan kang mga tao. Gigibuhon siyang araw kan na imbis na ito bagang individual na para pag nagbaha man, pwede siyang higdaan. Tapos panduwa, malaag ng mga banyo, nagulping banyo sa second floor. Ito baga, dibilog baga siya. One side, gigibuhan to mga banyo. Tapos other side, gigibuhon siyang garo common kitchen. Na pag nagre-relief operations, pwede siyang nalulutuan. Tapos storage din ng mga relief goods. Yan si kulang dyan. Ipinahiling man kang alkalde ang proposed design kang JMR Coliseum na may mga pasilidad na para sa evacuation, araw kang foldable na tukawan, lutuan, asin comfort rooms. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, day paaram ni Mayor Leni Robredo kung parang kandidadang ida-download sa lokal na gobyerno Naga para sa Classroom Acceleration Program. Plano kan alkalde na makipag-partner sa pribadong grupo na igwan ng kakayahan sa pagpapatugdok ng classrooms. Ikukonsulta man subot kan alkalde sa mga engineers kan syudad ang ipapahiling sa idang prototype kung kakayahon kaini ang kusog kan bagyo na nag-aagi sa Kabikulan asin ang pagbabaha sa syudad. Ito yung Classroom Acceleration Program. Dati kasi parang in a way palakasan din kung may malapitan kang congressman, malapitan kang senator, makahingi ka ng classroom, mabibigyan ka. Pero kung hindi ka nakalapit, wala ka allocation other than yung usual na allocations ng DepEd. Pero ngayon, parang ang sinasabi niya na yung mga cities magda-download na sa city, yung mga municipalities ida-download sa mga municipalities na kaya nang magpagawa ng sarili. Although ako, kung if you'll ask me, wala pang sinasabi sa atin kung ilan yung ida-download sa atin. Pero sa akin lang, mas mabuting mag-partner na tayo with companies or organizations na dati nang nagbi-build ng classrooms para mabilis. Kesa yung city, ibibidding niya,
Tapos pa isa, di ba, parang unang-una yung experience natin, mahal talaga pag tayo. Sa kasumpay na Bareta, nakulang tabang sa Julian V. Milaton Elementary School kung may bastanteng budget ang LGU Naga para sa Classroom Acceleration Program para maribayan naman subot ang 32 condemned classrooms. Alagad sa indang pinagagamit kung marahay man ang kamugtakan kan panahon. Alagad kung maurana, di isubot ini nagagamit, hulita madaling laugunin tubig baha. Ang sa tuya is 32 ang talagang piga na malagan. Iyan ang kakulangan kan sa tuyang ang ginagamit na iba, lalong-lalo pag nag-uuran, inaabot yan. Ito decommission na kumbaga na siya, reported na dahil na pwedeng gamiton. Pero nagkaigo kitang pagkakataon na mag-request, tadi manggabos na oras nag-uuran. Kaya lang talagang, siyempre, delikado kung nag-uuran. Kaya pag talagang medyo nahilinta ang makusog ang uran, naghaharali na yun sa classroom. Sa iba pang Bareta, reversed one-way traffic scheme pinag-implementar na kasudma sa mga nag-aaging bihikulo sa Jacob Street, Peña Francia Avenue, Ciudad de Naga. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Istriktong pinautob kasuudmang aldaw ning Lunes, Pebrero 23, ang reversed one-way traffic scheme sa pagultanan kang Jacob Street asin Peña Francia Avenue sa siyudad ning Naga. Kung dati sa Peña Francia Avenue naglalaog ang mga bihikulo na pasiling sa Jacob Street, Bagong Bayan asin Liboton. Ngunyan baliktad na huli sa rerouting na pinagpautob kang Naga City Government, partikularmente kang Public Safety Office asin Traffic Enforcement Unit. Sa Jacob Street na ang bagong entrance asin maluwas ang mga bihikulo sa Peña Francia Avenue. Susog ki Police Station No. 3 OIC Station Commander Police Captain Anthony Bueza, dakulan nagkabarigla sa nasabing pagbabago kang entrance asin exit. Nagkaw sa ininin halawig na trapiko sa area, ulit takadaklan sa mga motorista ang nabuyo o naribong sa bagong sistema kan agihan. Kaso bago, ang sabi sa kuya is talagang nag-cause ng traffic kasi nanibago sinda. Akala ninda, itong agya ninda, ma-exit sinda duman sa Liboton. So ngunyan pala, nabago. So, nag-cause ng traffic. Kabirigla sinda, so bago, akala ninda, si dati lang na itong agya ninda from Francia, exit sa Liboton. So, ang aram ko, tik-post ito sa Facebook na magkakagawa ni panibagong rerouting. So, yun po to ang naging kaya pagbabago duman sa area kang Francia. Talagang matukod duman ang traffic sa areang ito. So kung si dati lang na aagyan ninda, smooth lang si itong aagyan kasi pagkatod nindakan sa mga estudyante sa Naga Central School 1 into, exit na sinda sa Liboton. Alagad ang nasabing reversed one-way traffic scheme ang temporaryo man sanang ipapasunod kan PSO asin TEU po Lunes hasta Biyernes. Pag-abot nin Sabado asin Domingo, ibabalik ini sa two-way traffic. Sabi ni Police Captain Daisy Angeles, pag-aadalan lang ka mga otoridad kung paano ini makakatabang para mabawasan ang grabing trapiko sa Peña Francia asin Jacob Street. Baka pwedeng maging tabang ini para mabawasan ang traffic congestion duman sa Peña Francia or sa Jacob. So, ining rerouting ni itong one-way na biglag ng PSO for the meantime lang naman. So, day pa man ini i-implemented the whole duration. Ang rerouting is from Monday to Friday, 24 hours, and one way lang duman sa Peña Francia, going to paluwas ng Peña Francia lang. So, Monday to Friday, 24 hours. Pag Saturday, Sunday, basid sa Inda is open naman, two-way. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa samuyang pagbabalik, supply kan kamatis sa Naga City People's Mall, sobra-sobra. Yan asin iba pang nangyayarot ng mga Bareta. Digdi lang yan sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice.
At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Supply kan kamatis sa Naga City People's Mall, sobra-sobra. Presyo kada kilo, apektado. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Bakula ang mga paratanom ng kamatis ang apektado kang oversupply kaini. Maging ang mga paratinda sa Naga City People's Mall ang nakaka-eksperyensya nin pagkalugi. Epekto kan sobrang supply kan kamatis na pinagdadara sa merkado. Sigon sa mga paratinda, para da imalapaan mga kamatis, pinapabakal na lang ini sa mas baratong presyo. Nagpapakol ngunyan sa 35 hasta 40 pesos ang kada kilo kan kamatis. Nagsusubra ang kamatis ta pero naipapaubos mi paman. Kaya lang, pag abot sa presyuan, minsan na maralit puhunan, minsan may palugi pa, maubos lang. Targa man kami malapaan. Aro kaya kailangan minsan hindi sa moya ka negosyo. Minot na pinaka-apektado kani ang paratanom. Huli kaini, mayong dakulang ganansyang nakukuangon niyan si Tatay Gilbert Valenzuela sa ipinapabakal niyang kamatis. Nariparo ni Tatay Gilbert na mas magayon na halangkaw ang demand kumpara sa supply. Hulit na paghalangkaw subuot ang presyo, tiit-tiit nagbabakal ng kamatis ang mga parabakal. Alagad pagbarato, madaling magsawa ang mga ini. Sa totoo, dahil kami nakatubo ng yan ng marayray. Yung kaipuan mi lang, walang kami pang-sustenir na paninda. Mas magayon pagmahal, tagarulugod sinisiraman ng mga parabakal. Ngunyan garo, tas palibasa kadakol, pero sawa naman sinda. O, kaya, pero kung sa bintana, ibibinta mi man gabos. Kaya lang talagang kung si tinatarget may kita, dahil may nakukuha, basta-basta. Alagad kung lugi ang iba, naggaganan siya man ang paratindang si Purita de Belen para sa iya. Pagbarato ang presyo kan kamatis, mas dakol subuot ang nagagamit asin nagbabakal kaini. Pabor si de Belen kung magiging mantinido ang hababang presyo kan kamatis sa Naga City People's Mall. Mas magayon nga po kung maintain ng barato para ang mga konsumidores tang permisyang nangaipo, enjoy sinda magparagamit ta barato. Mas barato, mas dakol ang nagagamit. Halig di sa Naga City People's Mall. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto,
Bakulang kamatis ang nagbarato, haros gabos man na gulay na haling bagyo ang nagbaba ang presyo huli sa dakol na supply na pinagdadara sa Naga City People's Mall. Sa ngunyan, mababakal ang repolyo sa presyong 55 to 60 pesos kada kilo. Ang patatas, nagpapako sa 60 to 70 pesos ang kilo. Ang sayote, nasa 30 pesos ang kilo. Para man sa Baguio Pechay, 50 pesos ang kilo, 80 pesos man ang kilo kan carrots. Sigon kay Gilbert Valenzuela, ngunyan lang nakaaging semana nagpuon ang pagbaba kan mga presyo asin posibleng maghaloy pa ini hasta sa bulan ni Marso. Sa ngunyan siguro ko baka hanggang bilog na Marso, ababa pa yan. Nasa kusudiyang ngunyan kan Nabua Municipal Police Station ang mga suspect na sina Ayas Rudy, 54 years old, para sira, asin si Ayas Mark, 27 years old, parehong residente kan Bato, Camarines Sur. Matapos arestahon hulikan pagdaranin bakong lisensyadong badila. Ang duwang sospek ang luna din motorsiklo kan parahon kan mga pulis na nagkukundusin oplan sita hulikan pagsulot ng camouflage na pantalon na pareho kan uniforme kan militar. Digdi nahiling kan mga pulis na nakaluwas na kapotan kan badil mientras nakasuksok sa habayan kan sospek. Narecover kan PNP ang sarong caliber 45 pistol na may laog din sarong bala. Ini may serial number 516927. Magazine na loaded ng anong na bala asin extra magazine na may 7 bala. Sa iba pang police report, arestado si Ayas Ruel, 48 years old, may agom asin residente kan Zone 1 Barangay 5, Poblacion Daet, Camarines Norte. Matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation sa Purok 2, Barangay San Jose Talisay, Camarines Norte. Nakumpiskar sa sospek ang 63 grams din subo at shabu na nagkakatirad 428,400 pesos. Nasa kusudiyang ngunyan kan Talisay Municipal Police Station ang sospek na maatubang sa kasong pagbalga kan Republic Act 9165. Sa iba pang bareta, ginibo kasudma ang surprise random drug test sa mga tricycle driver asin operators sa Banwaan in Pasakaw, Camarines Sur. Ginibo ang surprise random drug test matapos ang ipinaapod na pagtiripon kan mga yaon sa sektor kan transportasyon sa nasabing Banwaan para i-representar ang bagong local public transport route plan. Di naman nakahali ang mga drivers and operators matapos na mismong si Mayor Nino Tayco kan Pasakaw, Camarines Sur ang mag-anunsyar kan drug test. Ang lakdang na ini kan lokal na gobyerno kan Pasakaw ang parte kan sa edang kampanya kontra illegal na droga. Sa iba pang bareta, para masiguro ang seguridad kan mga estudyante, mga maestra asin iba pang nagagamit kan pasilidad kan Central Bicol State University of Agriculture sa Pili, Camarines Sur, pinagmarhay ninda na magkundusin pag-inspeksyon kan gabos na pasilidad kan universidad kan nakalihis na Domingo. Susuki Dr. Alan Del Rosario, Campus Administrator, Pili Campus, may coordination subot ang CBS-UA Pili sa PNP para mamantinig ang police visibility. Kabali man subot sa kasuguan ni CBS-UA President Dr. Alberto Naperi na masiguro ang seguridad kan mga estudyante asin personahe kan sedang eskwelahan. At ito po, dagos-dagos na po ini. Okay. Ang pirming yaon ang kapulisan ang police station sa indang pagtabang sa university. Ang ganing nagpapahiling na gwa kitang maray na coordination sa inda. Mga manailain na aktibidad asin programa ngunya na 79th founding anniversary kan Naga College Foundation, padagos nagdadara ning kaugmahan sa mga bisita kan syudad. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kenneth Del Mundo. Makulor na booths, mga estudyanteng excited, may manlain-lain na pinapabakal na items, mga services, pagkakana, performances, activities asin mga pakulo kan kada department asin organizations. Ini ang mahiling sa tauna na selebrasyon kan Naga College Foundation orog na ngunyan na ika-79th Foundation Week anniversary na nagpuon kan sa udmang Lunes, February 23. Driving Sustainable Paradigm at 79 ang tema na napili kan institusyon na nakasentro sa misyon asin commitment na makapagtauning premier quality alagad abot kayang edukasyon para sa gabos. Pinanginutan kan NCF Central Student Government ang ribbon cutting, senyal kan opening kan Foundation Week. Dakol na aktibidad ang inaasahan ni siguradong matauning enjoyment asin kakaibang experience para sa mga estudyante. Actually, CSG prepared 5 events po. We have a Battle of the Bands, our major. We also have cosplay event, art fair competition, and cosplay event competition. Also the
the poster making competition, which has a 2 category, which is traditional art and digital art. Also, in the other organization po, which is the CCS po, they also prepare a software fest po. Please engage po sa mga booth, since they also prepared a lot of games, a lot of activities that I am sure na mag-enjoy po kayo. Also, let's make this Foundation Day po more enjoyable po. Thank you. We are Bio and Sian, so our booth represents a zombie quarantine or research facility. So before entering our booth, the visitors was asked for ticket and scanning station. So just like survivors being checked for infection. So inside our extended booth, which is here, STA 204 and STA 201. So you will discover our annual exhibit. So showcasing different types of organisms and help us understand what life, adaptation, and survival is about. So just like World War C, so survival is not about strength alone. It is about knowledge, survival, and scientific research. Iba kaming gecko, si Bearded Dragon Myth, tapos si Tarantula. So kahapon, pang first day, iba kaming tortoise, no? Tortoise. Tapos mga fancy chicken doon sa STA 201. So dakol pa, actually dakol pa talaga kami. Sa pagdagdag nin sarong taon ng Canaga College Foundation, padagos ining makikipagsabayan sa mga pagbabagong nangyayari sa bilog na kinaban, arugan modernization, technology as in innovation. Ang Tigers brand of excellence nakasentro man sa oportunidad na padagos na itinataukan institusyon, ang dekalidad na edukasyon. 79 years na tayo ngayon, nakita ko kung paano yung naging magandang development ng bawat estudyante. So, ang bawat organization din, sana sa mga susunod pang taon, mas yumabong pa yung kung paano nila makuha yung atensyon ng bawat mga mag-aaral. Mapadagos ang aktibidad sa February 28, aldaunin Sabado. Para sa GNN TV48 Naga, Kenneth Dalmundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Di malingaw na i-follow ang sumuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos naming mahaton ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida at Bicolano. Ako po si Kisin Reyes, asin ini, ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, lights lighting your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world.
G ka na ba? Be a tiger today.